Hello. It's all about Ghanaian languages. It's all about Ghanaian languages. It's all about Ghanaian. Learn, learn, learn Ghanaian language with Hunia. Hello everyone and welcome to this lesson with Hunia. And today we'll be having yet another Dangme lesson. And as Laura Doku, you requested, we are having a conversational lesson. So our guest will be joining us soon. And before we start anything, I'd like to say thank you for how far we've come. Your support has been really massive, everyone on this channel, whether the Ga learners or the Dangme learners. The support has been really massive. I want to say thank you very, very much. And as I always want to honor my viewers, I would like to say yes, thank you. So today we'll be having a conversational lesson, and we've changed location today, yes, because we are having a guest, so we have to move. Yes, just to make things well. So let's just see our guest shortly, then we begin. So, like I told you, we have a guest and he will mention his name shortly, but for now, I can't really force his name on you. Okay. So it's Dangme. He is going to speak the Klo dialect, and I'll be using the Ningo dialect. So without much time waste, let's just begin. Ao tsɛ, i kpa o pɛ mohe kɛ ba he ɔ. Ee, i nyɛmi, i ngɛ saminya. I kpa o pɛ ee, i ngɛ saminya. Nɛ i kpa o pɛ ke a tsɛɛ o ke? I kpa o pɛ, a tsɛɛ mi Tɛtɛ Adjei. I kpa o pɛ, o ma nyɛ nɛ tu munyu ɔ nɛ o ha nɛ o gbe mi tsɔ bɔɔ kɛ ha wa hyɛli ɔmɛ. I kpa o pɛ yoo. O ma nyɛ nɛ. I kpa o pɛ, a tsɛɛ mi Tɛtɛ Adjei. Nɛ i je Somanya, nɛ Klo no ji mi. I kpa o pɛ. Nɛ mo hu ɔ, kaa tsɛɛ mo ke? A mi hu a tsɛɛ mi Hunia. Kaa bɔ nɛ nyɛ tsuo pɛ nyɛ le ɔ. Yoo, yoo. Okay. So, first of all, let me bring in something. He said emi, and I said ami. So you realize the Klo people, they use emi, but we the Ningo, we use ami. So kindly note this difference. I kpa o pɛ, o de wɔ ke se o je Somanya. I kpa o pɛ. Yoo. A mi hu i je Nugo. Se ye i mami a tsɛɛ lɛ Awula Bɔtele. Nɛ i kpa o pɛ mo hu ke a tsɛɛ o mami ha ke? Yoo. I kpa o pɛ, imi hu i mami e biɛ ji Akɔ Adesraku. Okay. Akɔ Adesraku. I kpa o pɛ ee. Okay. Nɛ i mami ɔ, lɛɛ e je Odumase. Ee, i mami ɔ, e je Odumase. Se imi papa lɛɛ e je Somanya, lɔ ɔ he kɛ imi hu i je Somanya nɛ. Okay, wa nu sisi. E ke e ma je Odumase. Odumase nɛ e papa kpale je Somanya. Okay. Imi hu lɛɛ i mami kaa bɔ nɛ i de ɔ, a tsɛɛ lɛ Awula Bɔtele. Lɔ ɔ e je Nungua, Nungua noi. Se ye i papa lɛɛ e gbo. Oh, kpomo. Yoo, mo tsumi. Yoo. If someone says kpomo, kpomo means sorry. So he was extending his condolences. Okay. I kpa o pɛ, mɛni nihe nɛ o suɔ wawɛɛ? Oh, imi nihe nɛ i suɔ wawɛɛ ji fufui. kɛ Hwenyutsu nɛ Akosombo lo ngɛ. Akɔsɔ. Akosombo. Lo ɔ ngɛ Akosombo River a mi. Yoo. Nɛ a kɛ pee Hwenyu ɔ. Lɔ ɔ i suɔ waa. Ah, okay. Mo nɛ. Ami hu nihe nɛ i suɔ wawɛɛ ji, ma de ke omɔ. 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 Oh. Ja o, ja. Yoo. Ami lɛɛ, i suɔ omɔ wawɛɛ. Ja. Kɛ eko lɛɛ pami lo, aloo womi lo. Yoo. Yoo. Nɛ i kpɔ pɛɛ, jeha enyɛmɛ nɛ o ye? Ma ye 26 ngɛ month nɔ. Okay. Ami hu ja. Ami hu i ye jeha 25. Oh. Kaa mo. Oh, yoo. Yoo. Lɛɛ i wa pe mo bɔɔ ko pɛ. Niinɛ, niinɛ, niinɛ. Niinɛ, e wa pe mi bɔɔ. Se nyɛ kloli ɔmɛ lɛɛ, nyɛ ma de ke kpakpa. Nɛ wa deɔ ke niinɛ. Okay. So I would like to chip in this. I said niinɛ. Niinɛ means very true. We, the Ningo, we say niinɛ, but the Klo people, they say kpakpa. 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 Yeah. So if you could get these dialectical variations. Okay. Nɛ i kpɔ pɛɛ, je o yaa kɛ je he ɔ? Lɔ kɛ je he ɔ, i yaa Wiɛm ngɛ Spintex. Lɔ kɛ je he ɔ, i yaa Wiɛm. Okay. Ami hu, i we mi ngɛ he ɔ. He ɔ pɛ. He ɔ pɛ, lɔ tsa pi nɔ́ ko nɛ ma de ke i yaa he ko nɛ blɔ kɛ. Oh, yoo. Yoo. Okay. Nɛ ma kpale bi mo sane nɔ. Yoo. Kaa nɛ mɛni nɔ́ ko nɛ o ngɛ hlae nɛ nɛ o maa de wa hyɛli ɔmɛ ngɛ o he? Yoo, mo tsumi kaa. Kaa be nɛ i de ɔ, i biɛ ji Tɛtɛ Adjei. Nɛ lɔ ɔ tsɔɔ kaa imi ji i papa e binyumuyo nɛ tsa nɔ enyɔ ní. So in English, I am my dad's second son. That is why I'm called Tɛtɛ in the Krobo tradition. Nɛ i je Somanya. Se a fɔ mi ngɛ Aflao. Nɛ i wa ngɛ Ga yɔ nɔ. I papa kɛ mi ba Ga yɔ, nɛ i ba ya school ngɛ yɔ. Lɔ ɔ yɔ i ba wa ngɛ. Nɛ piɔ nɔ i ngɛ ní tsue, i ya school ta nɛ i ngɛ ní tsue. Lɔ ɔ piɔ nɔ lɛɛ nɔ́ nɛ ma nyɛ ma de kɛ kɔ i he ji nɔ nɛ. Yoo. Mo tsumi. Kpɔ pɛ yoo. Lɛɛ wa kɛ wa nikasemi maa wa he ɔ. I po pɛɛ yo. Nɛ ke o ngɛ sane ko nɛ o maa bi, wa maa kpa o pɛɛ ko nɛ o ngma ngɛ adaka nɛ ngɛ video ɔ sisi nɛ ngɛ blɔfo gbi ɔ mi ɔ, a tsɛɛ lɛ comment box. Konɛ ke sane ko ngɛ nɛ o maa bi, wa nyɛ nɛ jee munya. Lɔ ɔ wa kɛ tɛtɛ kpe si ngɛ he ɔ. Ke e su ligbi eko ɔ, wa maa kpale Tsɛlɛ konɛ e ba nɛ e ba ye bua wɔ nɛ wa nikasemi ɔ e nyɛ nɛ ya nɔ. Yo. Lɔ ɔ wa kɛ wa ní peemi ɔ maa wa he ɔ. I po pɛɛ yo. Lɔ ɔ nɛnɛ wa maa de nyɛ pɛ ji ke e pee. Nɛ Tɛtɛ, i kpa o pɛɛ, o ngɛ sane ko nɛ o kɛ maa ha kloli ɔmɛ nɛ a ngɛ hyɛe? Yo, mo tsumi hu nia, mo tsumi kaa. Nɛnɛ ma de i webii kloli ji, a pɛtɛ a kusum nɛ hi, a ko hyɛ nɛ nɔ ko e ngɔ a kusum kɛ a ní peemi kɛ je a dɛ. Lɔ ɔ piɔ nɛ ɔ lɛɛ, nɔ fɛɛ nɔ ko nɛ i laa nɛ ma de i ma nihi ji, a pɛtɛ a kusum kɛ a ní peemi níhi nɛ hi, nɛ lɔ ɔ maa ye bua mɛ. Nɛnɛ i laa nɛ ma de i ma nihi ji nɔ nɛ. Okay. Bɛ kloli ɔmɛ, nyɛ tsuo pɛ nyɛ nu, nyɛ kulaa nyɛ nu, nyɛ tsumi oo, ke e pee, wa maa kpale kpe ngɛ he ɔ. Yo, mo hu mo tsumi kaa. Go, go.